Bisnupur Police Commando na drug faringayda Chief Minister su G20 gi yengsinba lakbada thengnaduna thagatkhre. Mahak matomta oiroi kadaidagi purakpano kadaida pudoino kanada pidoino haibadu loina thigatlo Chief Minister. Bisnupur Commando gi ASI Birendra Aimol amadi ASI SOJ na Commando OC Saktisyan gi mijeng makadang Bisnupur gi Tera Urag Industrial Estate ke get mamangdang ngasi ayuk pung mapan lom tabada asat awok sek tawbada heroin powder ka kwana na miyoy ani fagat pangamkre thawdok asi hayengdagi pangthokadoriba G20 summit ka mari laina na Bisnupur district ke SPN Herozit ki midang makada district police Bisnupur na lawkat pa section Thouwong ki saruk amaway na ngasi ayuk pung mapan lom tabada Bisnupur district police commando gi kangbu asina industrial state ke get mamangda asat awok sing check tawbada jeep campus amadagi sapon cap chamaga subna amada haptuna purakpa heroin powder ka kwana na miyoy ani adu phagat pangamkhibane drug sing adu ka kwana na faraba miyoy sing adu de Chandel district ke Phailen village tage ngamkholet lungdim chahi kunfra amadi mahaki loina be lingnai kem lungdim chahi kunipa ni haire drug sing adu ka kwana na miyoy ani adu district asigi additional SP Lo Saitiam Takhelamba Mamade District Asigi Commando gi OC Saktisyan na lusing bati maduna Industrial State Get Tera Urak Mapada Imphal tam na lakpada Jeep Campus Registration Number MN01AZ 7875 check tawbada phagat pangamkhibane Heroin powder sing adu gari aduge mamang thangba engine gi saruk seat amade maning thangba body gi sarukta lotuna purakpane Maragasida G20 ga mari laina na Moirang da paikhatliba thabak thauram sing yangsinba lakiba Chief Minister Rajya Sabha gi member Sanajau Balaisemba Works Minister Govindas Konthokjam amasung Education Minister Thaunaujam Basanta Kumar su thawdok thengnabadagi garidagi kumtharaga yanglamkhe Chief Minister N Birena mathok ningthina pangthokliba District Police Bisnupur gi timadu thagatpa phongdokpaga loinana pharaba miyoy sing adu khaktanata na makhoida mateng pangliba sing adu su punna khangdokna bahairamkhe Popilal gi mathakta lawkhaliba FIR handokadabane Manipur Pradesh Youth Congress Committee gi President ge mamasak labi mabok laikhidabada imung manungna nangauriba awabada Congress Party gi lusing basing na satuna saruk yakhre Popilal gi mathakta siriba maral amasung maki mathakta lawkhaliba FIR condition yaudana handokadabani haina Manipur Pradesh Congress Committee gi President ke Mega Chandra na phongdokhre Lakpagumna Popilal gi Yumda police na Chathakhiba Thouwong do Khwaidagi Chaokhattabani Ibobi Local television amage panel discussion manungda Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi youth ki president wediba Popilal gi Yumda Lakpagumna ahingda police commando mayam thomjinduna thiba humbagi thabak Chathakhiba se Khwaidagi Chaokhatpa watpagi Thouwong ne Thouwong aduna na aduna leriba halloidaba Popilal gi mabog adu pakhatpadagi wanthaduna komada leiramlaba matungda laikhidabane Popilal gi dama Congress ki worker crore kaya lairi haina CLP gi leader o Ibobi na haikre nganba made hoikholing number 4 yon bagi hatpane NRFM haukiba tang taraga marida khurai haikru makhongda siba masa phangkiba kayen paibam nganba chahi kunga taruk apokpa chauba itham moirang purel NRFM na drug number 4 yon bagi damak sibagi serak pikhi bani haina aina thingkraba National Revolutionary Front Manipur NRFM ge Information and Publicity Secretary Central Headquarters Sanajau Bamaitay na thadorokpa cherola man khangalakle cherola sina makha taraduna haukiba chahi 2022 gi October 13 ki numidang pung tarukta kwakta manaki Churachandpur district ki manungchan na laiba Foljang khunge hoikholing chahi kunga taruk mapuroi ba laikhidraba Jangkholal mahaki sumang magtada NRFM na nongmay na kaptuna hatkhe Holkholing Kauta Moirang Churachandpur Imphal na chingba maphamda Number 4 yon bagi thabak lepta na tarok panupi ne Party na tawdana bahay bagi wangmada masagi maral thawsada bagi si bagi serak pikhibane loina na mahaki khongbu kharasu party na aseng ba ngai di hairaduna laikhidraba nganba made holkhalun ge imung manunggi awabada lupna saruk yazare nganba madi hoikholing anigi mathakta takhiba laiba kanagumbada tadana ba draki lambi da khongdare ba pumba asi thadoktuna khunai asibu kanmina si hainasu cherolasi na phongdorok le Donor gi senthang makhata paikhatpa scheme sing Union Minister na review tawkhre Kisan Reddy Ministry dagi thadakiba senpham sizinaba ngamaudrabade matam sana halakadabane Ministry of Development of Northeastern Region gi tongan ba scheme sing gi makhada senba chahi 2022-23 amasung
2023-24 gi oina sanction tauna bathagalakhiba project singi DPR sing Union Minister of Donor Tourism and Culture G Kisan Reddy na review tawkhibaga loinana awang nongpok state sing na Central Nodal Agency CNA System of Fund Flow gi kanglon ngak na chanaba masung chawkhat thawrang gi damak thadakhiba senpham sing sizinahugdaba yawrabade matam sana CNA account da halaknaba minister na state sing da khangan khre aroibada tabiri bapum damak po thagachare